Our scoreless, empty. 10-11, serving penalty. Correction, 11, serving penalty. Nauru will serve. Number 5, Chuchu. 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 And score. Score, Team Nauru. Team Nauru, number 12, serving 19. Number 5, will serve. Chuchu. Score, Chuchu. 20, serving 12. Number 7, John. John will serve. 21, serving 13. Team Chuuk, still leading. Nauru. Nauru spike. And net ball. 22. 22, serving 13. 14, serving 22. Number 8, Team Nauru. Score, Team Chuuk. Our score is 23, serving 14. Team Chuuk with the lead. Number 3, Mr. David. Serves. Nauru serves. Nauru serves. Score, Team Nauru. Nauru with the serve, number 11. Serve. Score, Team Chuuk. And that, ladies and gentlemen, is set point. Set point, serving 20. Set point. Number 11, Team Chuuk. With the serve. Team Nauru. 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 17, 16, 17, set point. Second set. Team Nauru, number 4, with the serve. 572. 375. The score goes to Jeju. 872. 872. Score, 3,000. Time out. Score, 8 Chuuk, 4 Jiljino. Do not take photos with the camera flash on. Score. Klapjok 3, Auror. Number 9, Auror with the serve. 6-5, and one more. 4, serving 12. Score, 6, serving 11. 12, serving 6. 14, serving 6. 7, serving 13. Team Auror with the serve. 9, serving 14. Score, 14-10. 14, serving 20. Serving 14. 1 serving, 0. 4. 2 serving, 0. Serving and net ball. 1 serving, 2. 3 serving, 1. 274. 374. Score, 573. Seven out. 475. 674. 13, serving 14. Service and out ball. 15, serving 13. 19, serving 20. 16, serving 19. 17, serving 19. Service and out ball. 20, serving 17. Strike out. 18, serving 21. 22, serving 18. Time out, time out, Team Lauri. 33.